s'enfoncer dans le sommeil, avec tout ce que l'on y emporte, empaqué soigneusement emballé autour de soi. Dans les bagages, il y a notre mémoire, des trésors précieux enfouis dans des boîtes, des odeurs, des images, des moments enrubannés et tenus par des boucles doublées. Nos intuitions flottent au-dessus de nos épaules comme de petites cloches qui s'animent et qui frémissent. On bascule dans le sommeil comme on traverse un fleuve et on se hisse sur la rive d'en face. Un pied, puis l'autre, on s'aventure sur cette terre étrange où les objets du quotidien s'animent et s'envolent comme un nuage des tourneaux. Le merveilleux se glisse dans tous les interstices. L'imaginaire déborde en bruissement de végétaux et d'algues qui se nouent. Mais déjà, on reprend sa route et on va plus loin. On embarque pour un voyage dans les profondeurs du rêve. C'est l'endroit où nos désirs, nos peurs et nos joies s'animent et grandissent comme des créatures étonnantes. Gardiens ou ennemis, les masques inquiétants se dressent devant nous. Leurs bouches sont pleines d'histoires qui nous ravissent et qui nous font trembler. Tour à tour, je les interroge, je les fuis, je leur tiens tête, je me cache sous les lits et dans les greniers, je fais un nœud à mon mouchoir pour ne pas oublier, pour me rappeler leur visage et retrouver mon chemin. Les cloches, grands animaux à 3 pieds, sont comme des lanternes qui éclairent cette aventure entre ombre et lumière. Sentinelles bienveillantes, elles balancent leurs grandes têtes d'où s'échappe un frisson de tentacules, d'algues ou de plumes. Mais déjà on entend la rumeur du monde. On repart inexorablement dans l'autre sens. On repasse dans le trou de la serrure. Entre sommeil et conscience, on presse les paupières pour essayer de conserver un souvenir qui nous échappe déjà. Mais le rêve est bien terminé.